Tinini kothoma angka Ritani langma birmanni kothoma bo bini langmo cherai simino birman angoi phaikya bini bumau phatongoi bo grebe baksa te kaijakma ulo phano bini langmo khakjangma korei himdike cheng puilani simi paithak jora bini kothoma no khnawi naileyano Rita cherai purono bini buma sakhamya angoi thikya bini buphayung khoroksa tongo bini bupha khoroksa tongsamani khaibo belai chuak sakrak aula Seler besabetulnya jai kerei aro uro berai mamang tongo bo sak janani se ajiman kraya photjaya besabetulnya pusiman ya salphaike chuak ke phekmang buma theimani ulo Rita te bini buphayung belai khairokma singsake birmano klayo borok lekha pora rokma poriliya afro Ritani umor bisi chiba eba 15 years te buphayungni umor ke bisi chinoi eba 12 years Ritani buphayung ke bwchai busu songbai tongkha phia Rita ke buini nogo muni eba seleng tongna bagui thangkha Rita kaisa gwnang nukhung go muni tongkha phia onokni borok rok bono belai no samung krak khlairio khairokma kwrei ke bo aro satokjago haifano bohokno supungna nangma bagui hinjak sajak bujak tokjak khlaifano samung khlaima tongjao salsa bini tekto satokjakma rokno nugui khoroksa borok bono belai no khairokjakha bote khoroksa borok kahamni thani thangai bono hai hini sawaikha bwrui bwsa khoroksano nung pusiui da mano bini buma kwrei thui thangkha bufa khoroksa tongsamani khaibo chuak chakrak bwsa rokno pusimania a bwrui ma buini nukhungo samung mangse khlaima tongjao bwsakje khairokma singsa belai samung krak khlairjago nini nogo phano tonikhan kele a bwrui ma taisele khakjama mankhamo angkha khlaio a borok kahamni mung wngkha Ram okongno khnawi Ram te bini bihik belai kheno khairokjakha bohai hini sao do akon ang pusinai ulo o borok Rita no naharei Ramni nogo riphaio Ram school ni teacher khlaio bini bihik ke mokol nugya borokni cherai chela bwsa khoroksa tongo o cherai ni umor bisi kaisa suk wngkhana bo o cherai no nayo yang Ram bo nogo tongnani jora kwrei te bihik bo mokol nugya ba Rita o cherai no mannai jeo ulo Rita o cherai no belai hamjago bo o cherai no belai maya khlaio Rita tabuk belai no khakjangma mankha bo Ramni nogo tongoi agina hai samung krak rokma khlailiya phia o cherai no naikolnani Rita belai kheno hamjago salchake Ritani bupha bono rutukte Ramni nogo sokphaio bo bwsajakno nukphaikeno Ramno sawo nini nogono ani sajakno tonijadi buini nukhungo ke belai kheno agio satokjago ang saimono nini nukhungo tongoi ani sajak belai kahamno matongo hinui phia kaisa kok ang naphaya sak eba ang dagiya sak ani sajakno keboni yago yapari taro hodi au hini Ramko sika Ritani langmo o jorao belai no tongthok hini mano aboni ulo salsa Ritani bwchai busu songbono rutugui sokphailayo borok Ritano tlangnani naikha phiaba Rita ke thangnani muchung jagliya thangnani soya wngui tongkha bwchai busu song taibo krak ke dabrokgui tlangnani nayo phiaba Rita krak ke tongo thangnani hinui kisa phano naiya hake yang Rita bo thangnani naiya te bwchai busu songka bo khamkano tlangnani borok kok banglaite tebo urpati laikha apro Ram hai hini sajaka ihi Rita no rohorya bini bupha bo saikalango bono tatalangdi bo ani nokni borok se tamni norok thangna soya borok no khamkano talangna nai tamni talangya tongnai bwchai busu krak ke kok kipilo nini bai bini bising bwsak halok soklaiba chini le busukse chini no thei nini nokni le bo muni se abo haike kok banglaite ulo Rita thangna musung jagya tutui phano bwchai busuni logi thangnani nangkha bo Ramni bwsano belai hamjakma bagui kabui belai no kabui bono maya karlangkha aboni ulo Rita no bwchai busu song khoroksa chelanai kainani kok saka Rita hamjagya phano o chela bai ma kaisakha o chela bo belai kheno chuak chakrak bihik bwsa khel kwrei wngkha Ritani langmao haino hai birman kifili phaikya bwsai bono belai kheno satogo bo bwsa bwri khoroksa mankha phia bwsai chuak nungui bono belai no buo satogo paithago Rita sak soimanliya wngui bwsai no khogui nokni nongkhorei thangkha bo haifano haino hai agi muni tongmani Ramni nogo thangphika Ramni bwsabo tabuk torkha abro Ritani birmanni kothoma no khnawi Ram song haino hai dukho wngjaklaikha Rita saka ang asak birman te soimanliya ang thei pano thangsinai ani o bwsano simi phano kaham ke toninani lama phunukjadi
Ramritano telangai kaisa mission school wo thangka. Aroni hostel wo ritano samung narakna bagai bo koimung sanikya. Haki ritano aro samung narakha. Ti bini besajekno aroni school wo no free porirnani promotion manka. Oko thoma orono paikya. The Coburg Disclosure YouTube channel no tuinai ang norni takuk eba kiching Andrew Deborma. Oko thoma chungno tamo saka eba tamo sirangmung rakha. Naidi chung sak no joto no kapal hamya wan sulayo. Pieritani kothoma bai waisa sak no compare khlainai di. Nung bohai birma no da klai tong. Pia bini kothoma chungno omno no sirangmung ruwo. Jora hamya purupano chung kaham ke tongnani di lama ro tuknani okok no phunugo. Hake chung salja khaksang ma bo manai mano. Di osung saro chung birmani jora phano sak no khushi tongnani sirangnani nango. Hake bayap song tinini oko thoma norok bahai ingjaka abo comment khlai sadi. Tei norok tumung no jaja khangke oko thoma rok kembang ko khlai no share khlai di. Norok joto no kaham kereng no tongdi hambai.